Mari yuk kamu bersilat, kota terlahirnya para jawara pencak silat. Mari yuk kamu bersilat, pusat terbesar yang ada di dunia pencak silat. Mari yuk kamu bersilat, sempat berkembang pesatnya olahraga pencak silat. Mari yuk kamu bersilat, di sini tempat para pemberani bukan penjilat. Bicara Kang Mas Imam Kusupangat, pasti dulur-dulur semua tahu sosok legendaris yang pernah mempertaruhkan nama besar persaudaraan Setiahati Trate ini merupakan satu-satunya tokoh legenda yang bisa dibilang cukup fenomenal. Hal tersebut dikarenakan kisah adu bebasnya dengan seorang tokoh legendaris yang dimana hasil dari laga adu bebas tersebut akan menentukan perguruan manakah yang lebih berhak untuk berkembang pesat di kota Madiun. Namun, jika membicarakan kisah Kang Mas Imam Kusupangat, tidak lengkap rasanya jika kita juga tidak membahas salah satu tokoh persaudaraan Setiahati Trate yang satu ini. Panggil saja dia Kang Mas Joep Kaverle, warga negara asing pertama yang disahkan langsung oleh Kang Mas Imam Kusupangat. Selain menjadi warga persaudaraan Setiahati Trate dari negara asing yang pertama, beliau merupakan warga negara asing pertama yang berhasil mendaki Gunung Lawu bersama Kang Mas Imam Kusupangat dan Kang Mas Tarmaji Budiarsono. Dalam track recordnya, keberadaan Kang Mas Joep Kaverle ini memunculkan beberapa fakta yang cukup mencengangkan. Dan apakah fakta-fakta tersebut? Mari kita simak bersama-sama. Fakta yang pertama, beliau menulis sebuah buku tentang pencaksilat persaudaraan Setiahati Trate yang kemudian diedarkan di wilayah Belanda. Jelas hal tersebut menimbulkan sebuah pertanyaan. Apakah dalam proses pengedaran buku tersebut sudah mendapatkan izin resmi dari para pengurus pusat persaudaraan Setiahati Trate? Karena kita sendiri belum mengetahui apa sajakah yang dibahas dalam isi buku yang ditulis oleh Kang Mas Joep Kaverle tersebut. Fakta yang kedua adalah Kang Mas Joep Kaverle juga melatih di negara Belanda. Dan jelas dalam beberapa ilustrasi foto yang tersebar, ada beberapa warga negara asing yang di situ tampak menggunakan sabuk dengan tingkatan tertinggi dalam persaudaraan Setiahati Trate. Yang bisa disimpulkan bahwa Kang Mas Joep Kaverle melatih para siswanya di negara Belanda sana dari sabuk polos hingga mereka menjadi warga. Menjadi pertanyaan, bagaimana cara Joep Kaverle untuk mengesahkan para siswanya tersebut jika pada saat itu di Belanda belum ada para Wiro Anom dan perwakilan dari pusat Madiun? Assalamualaikum, selamat pagi ya dulur-dulur Esa Trate di Indonesia. Ini ada Nick namanya, yaitu siswanya Yup dulu, Yup Kaverle ya. Ini tiba-tiba ketemu di rumah sakit saya kerja, makanya kita pengen ngobrol-ngobrol sama dia pengalamannya tentang Esa Trate. Nick, wanneer ken jij Esa Trate eigenlijk? Nou, hallo broeders. Ik ben, toen ik 13 was, had ik een vriendje op school. En die was Indo, die had half Indonesisch. Half bloed? Ja, eigenlijk dubbel bloed. Ja, dubbel bloed. En klopt. We wouden samen een sport gaan doen. Hij had van pencaksilat gehoord. Dus toen zijn we gaan zoeken. En toen kwamen we bij een pencaksilat school, de City Hati Trate in Nijmegen uit. En toen zijn we zijn gewoon daar naartoe gaan trainen. Oké. We waren welkom. Ja. Hoe lang heb je getraind? 10 jaar. Zo. Ja. 10 jaar. Dulur-dulur. 10 tahun latihan. Omdat 10 jaar is heel lang bij ons. Is dat lang, ja? Ja. Oké. Normaal is als jij 3 jaar hebt getraind, dan ben je al beëindigd alles werken. Oké. Maar je bent 10 jaar bezig. 10 jaar bezig? Daarom zei ik, 10 tahun, 10 jaar is heel lang. Lama. Nou, en hoe begon je met training? Ja, je vertelde net met je vriendje, hè? Ja, inderdaad. En wij gingen op onze fiets naar de... Het was een gymzaal. Ja. Die werd gehuurd. En daar gingen wij naartoe. En was Joep jouw trainer? Ja. Nou, Joep Kaverle, ja? Joep Kaverle is populair in Indonesia. Was hij de enige of was er nog andere leraar? Oh, een andere leraar? Nee, ja. Geen andere leraar. Joep was de leraar. Maar er waren wel wat meerdere mannen die wat langer al trainden. Mannen en vrouwen trouwens. Die ook assisteerden. Oké. Ja. Maar Joep was de baas, hè? Joep was de hoofdleraar, ja. Oké. Vertel over Esa Trate die je weet. Of weer gehoord van Joep of van jouw assistent. Over de club? Ja, die Esa Trate zelf. Ja.
Nee, het is allemaal wat lang geleden, het is 20 jaar geleden. Ja, maar, ja. Wat ik ervan weet is inderdaad, Joep heeft ook in zijn lessen, vertelde die ook over geschiedenis en ook over de grote leraar en zijn lessen in Indonesië. Ja. Dus daar weet ik van dat... ja, wat zal ik zeggen? Wat weet ik ervan? Ik wist van de club in Venlo. Ja. Dat hij daar vandaan kwam. Je moest natuurlijk ook weten de geschiedenis van de SCH Ternate. Oké. Over de broederschap, Ja. over de Lotus. Ja, dit is broederschap. Die eigenlijk wil ik horen. Want, ja, dit is eigenlijk het belangrijkste. Dit is al geantwoord. Ja, oké. Want we zaten ya dulur broederschap, hè. Persaudaraan. Dit is nomor 1. Dus dia bilang broederschap. Dia ngerti dia sedikit banyak tentang Asia Ternate. Dat betekent je weet over wat Asia Ternate inhoudt. Want je kan zeggen, eigenlijk wat wij doen bij Asia Ternate alleen om een familie te zoeken. Ja. Niet om goed te vechten, om goed technisch te leren. Nee, de familie, broederschap. Dit is eigenlijk het eerste doel. Ja. De broederschap. Daarom is zo hecht tussen broederschap wat van ons. Ja. Heel anders dan andere stijlen. Oké. Leuk. En dan... oh ja, over juros, Nick. Ja. Ja. Ik zit... En zijn naam. Je vraagt het. Ja. Hoeveel nou juros hebben jullie gehad? Ik moet bekennen, ik was altijd slecht in alle nummers. Want het waren er heel veel. Honderden, Sanam. Nee, zijn naam is 90. Ja, maar... Juros is 36. 36, maar je had nog meer. Je had Sanam, Jurus. We hebben nog veel meer gehad. Ja. Maar ik weet de namen niet meer. Dit is de belangrijkste. Zijn naam in Juros. Je hebt nog Toya, zijn naam. En nog zijn naam Mes. En nog Kriepen. En... Maar je had... Oké. Ik weet het niet meer precies. Ja. Het was niet mijn sterkste kant. Joep was altijd een beetje boos erbij, omdat ik nooit heel goed... dat vergeten? Ja, ik vergat vaak de nummers. En wat hij vaak deed, is dan zegt hij gewoon... doe maar Sanam 45 tot 50. En dan moest ik enorm denken. Maar ik kon ze wel. Ja. Alleen ik kon de nummers nooit onthouden. Okay. Nou, dia pelupa nih dulu. Pelupa mengenai jurus en zijn naam. Ja. Maar ik heb tot en met die Jurus... ik kan me vaak herinneren dat ze inderdaad tot 36... Maar ook A, B... Ja. Nog extra... Ja, klopt. Kijk, Jurus totaal 36. Ja. Maar wij geven hier tot 35. De laatste Jurus kunci is Slaughter Jurus. Ja. Wordt gegeven als jij beëdigd wordt als warga. Ja. Als een trainer in Indonesia. Dus als Jurus 1, je hebt AB. 2 AB. Sommige A, B, C, D. Ja. Dus wel heel veel. Maar je hebt eigenlijk alles geleerd, senam en jurus. Ja, ik heb alle stof gehad. Ja, je sudah belajar senam. Behalve 35 sama jurus. Ja. Behalve die geheim, die voor de... 36. Ja, de laatste. De laatste, Die hebben we niet die geef ik niet. Nee. Ja. Dit is later. Nou, dit is luar biasa. Dan fakta yang berikutnya, dalam sakral yang dia gunakan, bertuliskan nama kota Jakarta, yang mungkin bisa kita simpulkan, adanya kemungkinan jika Kang Mas Job Kaverle merupakan salah satu anggota dari Persaudaraan Setia-Hati Ternate cabang Jakarta, yang sekaligus menimbulkan sebuah dugaan bahwa Kang Mas Job Kaverle tidak hanya mendapatkan bimbingan dari Kang Mas Imam Kusupangat langsung, namun dia juga merupakan siswa Persaudaraan Setia-Hati Ternate dari cabang Jakarta.
Madiun kampung pesilat, kota terlahirnya para jawara pencak silat. Madiun kampung pesilat, pusat terbesar yang ada di dunia pencak silat. Madiun kampung pesilat, sempat berkembang pesatnya olahraga